ХӀинца велла и цхьаъ ву, цхьа Нурдин хӀу яра цуьнан фамили догӀна. Цунна кадам беш бу вевзаш болу нах. Дала гечдойла цунна, Дала Фирдаус ялсамане, хьажахь, Фирдаус ялсамане, хӀун ялсамане ю ма хаьа вайна. Шен новкъахь дӀакхелхина болу, гӀазот хилла болчарна луш йолу яккхар ялсамане ю иза догӀна. Дала и Фирдаус ялсамане хьаша волу хьо аьлла яздина аса Нурдинна, тӀаккха яздина аса статья кӀелахь догӀна, дӀатоьхна, Путинца даьккхина сурт ду цунна догӀна. Хенахь кабинет чохь. И Путин шен нохчийн къоман тӀехь таӀзар дина керста ву иза. Юха Делан мостагӀа ву иза догӀна. Если нужно, мы с Аллахом будем воевать, баьхна волу стаг ву иза догӀна. Они говорят, что им Аллах помогает, если нужно, и с Аллахом будем воевать, баьхна стаг ву. Цуьнца даьккхина сурт ду оцу беш болчу кадаман кӀелахь догӀна. Цу сурт кӀелахь кхин сурт ду, медалш ю цуьнан, оцу медалш юкъахь жӀар йолу медаль ю, Герой России ю догӀна, и пятиконечная звезда Советский Союзехь хьаяьлла. И пятиконечная звезда, и Герой России вайна хаьа, нохчийн къомах волу стагана Российский Федерацино Герой России хӀун дича луш ю? Шен къоман ямарт хилча луш ю догӀна. За другие заслуги йоккхуш яц иза догӀна. ЖӀар хьалха а Ӏоьллина Фирдаус ялсамане чу ваха, тӀаккха иза дуьйцуш волчо вполне искренне дуьйцу аьлла хета суна иза догӀна. Цо и хӀунда дуьйцу? Для них это нормальное явление. И цигахь противоречие ца го царна догӀна. Оцу тюрьмаш чохь болчарна а ца го противоречие, шаьш селхана, в любом случае, хӀокхара шаьш и ца леладинехь, и лелош берш гина царна, я цара кхиийна бу хӀорш хӀинца цхьа чкъор хийцаделлехь догӀна. Оцу Россин дуьхьа леташ болу шен къомах болу нахана тӀехь таӀзар латтадан, цаьргара оьшуш информаци хьаяккха, царна тӀехь гӀийла ян. Иза Россис вайна тӀе бина болу тӀом тӀе а бина, шайн карабаьхкина болу угрошка, къинхетам адам гайталла, иза оцу хӀуманна тӀехь противоречие ца го цу нахана догӀна. Ас ма, цара и хӀунда лелийна ца боху, цхьана агӀонна, Дала дойтуш ду иза догӀна, оцу вай къомана, керста балахь цу нехан вай къоман дог ца дадийта, цхьа Дала нисдалуьйтуш ду и хьелаш догӀна. Делахь хӀинца къонахий мел даьржина ду вай гӀуллакх, кхетамашкахь мел даьржина ду. ХӀокху меттехь Ичкери хьакъ тӀехь догӀна дӀа а тарбелла, баха а бехаш болу нах Ичкери емал еш бу. ДӀогахь догӀна, шен нахана тӀехь къизалла еш, кхечу нахана тӀехь шайгара адамалла гойтуш цхьа нах бу. Керста нахана гӀуллакхехь а волуш, Делан мостагӀчун лаам кхочушбеш волуш, хьалха Ӏоьхкина жӀарш йолуш догӀна, Фирдаус ялсаманенца догӀна, беш кадамаш бу. Ахь ойла йича, тахана санна вай нохчийн къам кхетамашкахь доха а доьхна, даьржа а даьржина, ша хӀун юьйцу, ша хӀун лелайо, ша мича хьолан тӀехь ду ца хууш, цӀеллиг цӀа хила а хилийта аьлла, оццул тиша хьолан тӀехь ду. Суна хилла аьлла ца хеташ, Кавказ, хӀунда аьлча совет Ӏедал долчу хенахь, оццул совет Ӏедало вайн тӀе ницкъ тӀеӀаткъам бинчу хенахь, вайн нохчийн къоман ойла цхьана хӀуманна тӀехь яра догӀна. ГӀиллакх, гӀуллакх, къам, цу къоман истори, дӀабахана къонахойх болу дагалецамаш, вайн юкъахь тахана ца баьлла лелаш цхьа нах балахь, вынужденно оха хасамада, ца баьлла лелаш Ӏедалехь, гӀуллакхехь нах балахь а, и дазонаш дуй, уьш даьржина дацара, хедина а дацара. ХӀокхеран тахана цхьаллиг цхьа ду хӀуманна доза а дац. Цхьана барамашкахь кхетамаш а бац догӀна. Суна цу хенахь дага ца доху, совет Ӏедална догӀна гӀуллакх деш, цу хенахь жӀарш а яцара, и седарчий бара, и беллачу стагана догӀна, и тайпа догӀна, цунна кадамаш беш, я оцу Ӏедална догӀна, цӀеллиг цӀа дош хеташ догӀна, цу заманахь догӀна, олуш товш дацахь догӀна, валлахӀи, дош дерг ала а ца ло кху чохь догӀна, боьха цӀе йоккхий, и церан Ӏедал аьлла бен, оцу Ӏедал цӀе йоккхуш ма яцара догӀна, цу Ӏедалехь болчу нохчаша а цхьаьна догӀна. Хьо цхьа нахаца лелаш болу чен цӀе а йоккхий догӀна, зударийн цӀе а йоккхий, и Ӏедал дора олий бен, кхин цӀе йоккхуш ма яцара оцу Ӏедал догӀна. ТӀаккха тахана, валлахӀи-биллахӀи, со чӀогӀа цецваьлла ву, и хӀун догӀна аьлча, вай цу хенахь дӀа а лаьцнера вай, доха а динера вай, амма вай къоман орам тӀера бух ца даьхнера вай, вай къоман кхетам тӀера ца дохийнера вай цу хенахь. Тахана вайн уггар боккха хилла эшам а иза, тӀам тӀехь хилла эшам бац, соьга хаьттича догӀна. Вайн тахана уггар боккха хилла болу эшам а иза, вай мохк дӀалацар бац, соьга хаьттича. Уггар боккха эшам вайн тахана хилларг хӀинца и хоьттина долу и хьал дуй, кхетамашкахь вай даьржина хилар. Уггар боккха эшам и бу аьлла хета-кх суна Кавказ. Джамбо, креш да, жӀарнаш. Цо лаьцна цхьа, и тӀе а оьллина, нохчалла цхьа къонахалла дуьйцург вай истори чу сагийна, ши сурт дӀахӀотто кху цунна хьалха бойсхарий, Арцу Чермой вац, хьалха тӀе даккхий жӀараш лош иза лелакх. И Нохчийчохь, Ӏалбек хьажа цо нах хьалха хӀоттича, цул хьалха лага долуш дуьхьал вайна кхуза. Ну, ахь цу шинна къона ма вац, цо бойсхар къона эр ду, и Арцу везар вац цуьнан. Ткъа и ша Арцу вуй тӀехь ца кхоу иза. И цхьа когнитивный диссонанс вайна коьртачохь ца яккха церан иштта. Ша Арцу вуй тӀехь ца кхоу. ТӀаккха, кхин хӀу, кхин цигахь интересно дерг хӀун ду, иштта цу хенахь хилла болу къонахий шайх хета царна догӀун. ХӀинца и Ӏалбик хьажа ву, и шиъ ву аьлла хета цунна. Цуннаг ван ма вац и Ӏалбик хьажа, цуннаг и орца ма ву догӀун. И ца кхета, не то что ша орца вуй кхетам, ещё гена ду цунна, и цу тӀе дикка догӀун, когаш бетта беза цо шен кхерамашкахь догӀун. Дикка гӀулч яха еза цо догӀун. ХӀинца и историяра и шиъ хьаэцча догӀун, герой, антигерой. Къонах, кӀилло. И шенаг мила ву ма ца хаьа цунна догӀун, шенаг и орца вуй ца хаьа цунна догӀун. И хиъча тӀаккха ванах, тӀаккха тӀекхийтам бара иза, и двух героев, я чей последователь, последователь чьей идеологии догӀун, ша тӀекхийтча догӀун. Вай тахана Миноборонехь догӀун, хӀу йолуш, батальонаш йолуш Ӏаш бац хӀорш, имени Байсангура, имени Шейха Мансура догӀун. Оцу Россия дуьхьал, тӀом бина дӀабахана болчу нехан цӀераш ма дехкина тахана, оцу Россия юкъахь йолу, и хьуьлла оцеран яьккхина, орден Угэдея яьккхина боху Тувинский автономехь догӀун, тувинча оцу тюркский къам ду, и да, ну, или монгольский происхождение ю, ца хаьа суна, ну, факт, что Угэдея иза, монгольский догӀун полководец, орден, в российской армии. Иза-м цхьа а шеко йоцуш, просто так шен дагадеана деш дац и тувинча, и вайчара а догӀун. Иза Россия тӀехула чу кхийдош йолу политик ю иза. И адам иштта тилар чу дуьгуш дуй. ТӀаккха тахана цо гойту оцу Россияс вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъам Совет Ӏедал долчохь бинчул а кхин а говза хилар. Хьуьлла царское время йолчохь бинчул а кхин а говза хилар. Хаза нехан санна говза тӀебеш тӀеӀаткъам бу вайн тахана кхетамашкахь вай догӀуш. Ша-шех дуьхьал дац вай къам. И вайна, и вай догӀа даьккхина цара. Вай нохчийн къоман са даккхалуш хилар догӀа дуй. Вай, доха а дора, дайа а дайара, эша а эшара, но вай къоман чу ца витара вай таг догӀун. Вай къоман, и къайлаха долу хӀумаш ду, цига таг чу ца витара вай. ОрцагӀара, кхиболу дехьабевлла болу, цу заманахь болу нах а, вай наха цаьрца, вайна юкъахь уьш болу дела юкъаметтигаш лелайора цхьа шеко йоцуш догӀун. Амма, уьш а бацара вай къоман юкъарман чу буьтуш догӀун. Уьш церан буй хаьара вайна, гӀазкхашера буй. Цаьрца бехачу хенахь а догӀун. Тахана вайн цӀахь дан ма дац иза, тахана вайн цӀахь даржа ма даьржина иза догӀун. Цхьа нах ца хаьа суна къайлаха шен чохь и хӀума лардеш берш хир бу, дӀа бага хьаала хӀотта а ца хӀуттуш догӀун. Тахана общий даьржина-кх тахана, муьлхха а хьаваьхча, и вай, шича-маьхча вара, нуц вара, лулахо вара, цхьана школехь деш дара олий. Хьалха цхьана школехь дешна а волуш, нуьцкъала захало иштта метте дан а ца дора цу хенахь вайн наха. Церан шайна юкъахь шайн захалонаш дара. Нах болчу наха цаьрга шайн зуда дӀа а ца йойтура, церниг хьа а ца ялайора. Школехь дешнехь, лулахь валахь, милла валахь догӀун, оцу нахаца куьг луш, я цхьа кхин верг санна могӀара лерина вай вуьтуш вацара. И царна шайна хаа а хаьара шайн меттиг шайна Ӏедало, вай къомо шайна луш болу меттиг мел бу, шаьш Ӏедалехь долчу хенахь. Тахана и дозанаш дӀа ма даьлла вай догӀун. Бу, тӀаккха эл батальон яцара Шайх Мансур кхидӀа. Иза гӀазкхий цхьа яккхий националистический цхьа. Шайн паблик ши цу чохь а йилар цхьа нохчашна реза боцу. Аша муха олу Шайх Мансур батальон, цаьрга муха кхуллуьйту аша? Вай гӀазкхашна дуьхьал тӀом бина вац Шайх Мансур реза боцу бара. ГӀазкхий реза бац, амма, куьйгаллехь болу гӀазкхаша дайтина ду иза. Россия куьйгалла ю, урхалла ю, цу чохь кхиъна арадаьккхина хӀума ду и батальон яйтар. Вуьшта адам реза хир дац те догӀун, хӀунда аьлча националисташ ма бу уьш, уьш ма, и теркал дехьа йолу вай нохчий шахьаршна, ярташна догӀун, цӀераш хийцина а бацара, шуна реза уггар хьалха вай Нохчийчохь таӀзарш лелийна волу Шаманов меттахваьлла ца гира хьуна догӀун. Как вы смеете менять на урскую, шелковскую, гӀийма даьлла догӀун. Реза бац те, да. И хӀума ду тахана суна цхьа жимма, цхьа сатийса дог догӀуш. ХӀуъа баьхча а оцу наха шаьш мел чӀогӀа царах дуй моттийча а дона, царах дӀаэлур дац вай дона. ХӀунда элур дац? Цара шаьш эдала дуьтур дац дона. Вайца мостагӀалла ду цу нехан. Вайнехан цаьрца дац хила ма деза мостагӀалла, цара вай дайинехь. Аса массо а бац шуна буьйцуш берш дона. Амма церан массеран ду вайца мостагӀалла дона. И церан вайца мостагӀалла хиларо дуьтур дац вай царах кхоччуш дӀа а эделла, вай доха а доьхна, вай бутт тӀе доха а доьхна, оьрсийн дӀадаха дуьтур дац вай. АлхьамдулиллахӀ. И цхьа дика хаам бу-кх дона.